Penyebab burung kacar mengalami kebotakan yang wajib diketahui. Kacar memang terkenal sebagai burung kicau berbulu indah bila sudah selesai melewati mabung atau pergantian bulu lama menjadi bulu baru. Tetapi sayangnya tidak semua burung kacar bisa memiliki bulu indah pasca mabung. Salah satunya penyebabnya yaitu kebotakan atau bagian tertentu pada tubuh kacar mengalami keterlambatan pertumbuhan bulu. Berikut beberapa penyebabnya. 1. Faktor genetik atau keturunan. 2. Kondisi lingkungan seperti tingkat suhu dan kelembaban kurang sesuai. 3. Burung sedang sakit atau kondisinya kurang fit. 4. Pada bulu burung terdapat tungau atau kutu kecil. 5. Burung terserang penyakit jamur. 6. Saat mabung burung mengalami kekurangan asupan nutrisi. 7. Burung dipaksa produksi secara terus-menerus. Semoga bermanfaat. Terima kasih telah menonton.